Bonsoir à tous et bienvenue dans le monde de Rêvo. L'histoire que je vais te raconter ce soir s'intitule « Malo, le chat noir qui croyait porter malheur ». J'espère que tu es bien installé car c'est parti. Dans une ruelle calme au bord du village, vivait Malo, un petit chat noir aux yeux verts brillants. Il était né dans un vieux grenier, entouré de livres, de silence et du chant du vent sous les tuiles. Malo n'avait jamais connu de foyer chaleureux, ni de bras pour le serrer. Il passait ses journées à observer les gens depuis les toits, les balcons, les gouttières. Mais partout où il allait, on le fuyait. On changeait de trottoir, on fermait les volets. Les enfants disaient qu'il portait malheur. Les adultes détournaient le regard. Alors Malo s'était mis à y croire. Il avançait à pas feutrés, s'excusant presque d'exister. Il évitait les miroirs, les flaques d'eau, tout ce qui pouvait lui rappeler son reflet. Ses beaux yeux verts lui semblaient trop étranges. Et sa fourrure noire, trop sombre. Un soir d'automne, alors que la lune montait haut dans le ciel, une tempête éclata sur le village. Le vent soufflait fort, les volets claquaient, les gouttières débordaient. Tout le monde se réfugiait à l'intérieur. Soudain, un petit miaulement perça le tumulte. C'était un chaton coincé sous une charrette, trempé, apeuré. Malo l'entendit. Il hésita. Devait-il s'approcher? Et si on le voyait? Mais il n'attendit pas. Il courut sous la pluie, glissa sous la charrette, et d'un coup de patte, aida le petit à sortir. Le chaton tremblait, ses yeux grands ouverts posés sur Malo. Il ne semblait pas avoir peur. Au contraire, il ronronna. De la fenêtre d'en face, une vieille dame avait tout vu. Elle ouvrit doucement sa porte, un grand torchon à la main. Elle appela les deux chats d'une voix douce. Malo hésita. Puis il s'approcha. Ce soir-là, il entra pour la première fois dans une maison. On lui tendit une couverture, un bol de lait tiède et un regard qui ne jugeait pas. Le chaton s'endormit contre lui, le ventre chaud et rassuré. Depuis ce jour, Malo ne se cache plus. Il se promène fièrement dans le village, ses yeux verts brillants sous le soleil. Les enfants lui sourient, la vieille dame lui laisse toujours la fenêtre entr'ouverte. Et Malo a compris une chose simple, ce n'est pas la couleur de son poil, ni ce que pensent les autres, qui définit qui il est. Ce qui compte, c'est ce qu'il porte en lui. Il n'est pas un chat qui porte malheur. Il est un chat qui porte secours. Et parfois, c'est bien plus rare. Et voilà, c'est comme ça que se termine cette histoire. Je t'invite à t'abonner et activer la petite cloche pour ne louper aucune de mes histoires. À très bientôt.